Ke fakahoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Tatou fakatau pē mo e feilaulau fakafetaʻi ni. Tatou fakahā ki heʻetau Tamai ʻOtua, kole fakamolemole kiate ia ʻa e ngaahi tōʻonga moʻui naʻa tau hē mamaʻo ai mei hono finangalo, mo kole ai pē ʻa e meesi ʻa e ʻOtua ki he laumālie ʻo Pauline. Tau kole ʻa e fakatomala ʻoku moʻoni. ʻE ʻOtua, ko e ʻAfiona ʻoku maʻu ai e fai meesi maʻa e kakai fai angahala, pea mo e fiefiaʻanga ʻo e kau māʻoniʻoni. ʻOku mau hūfekina atu ʻa e faʻē ko eni, ko e kui, ko e tuofefine, ko e kaungā fononga ʻi he tui, Losa Pauline Taufa. Pea ko hono sino eni, mau fakalāngilangiʻi ʻaki ha ouau fakakalisitiane, koeʻuhi kae fakaʻatā ia mei he ngaahi haʻi ʻo e mate. Talitali lelei atu ia ki he fakatahaʻanga ho kau māʻoniʻoni, pea ke hākeakiʻi ia ʻi he ʻaho fakamui, ke fakataha mo e kau māʻoniʻoni ʻi he fiefia ʻoku taʻengata. Mau kole hono hūfanga ʻia Sēsū Kalisito ko ho ʻAlo, ko homau ʻEiki. Ko e ʻuluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika. ʻOku ʻikai te mau loto foki ke mou nounou, kāinga, ʻi he meʻa ki he kakai kuo mohe, ke ʻoua te mou mamahi ʻo hangē ko e kakai kehe, ʻa ia ʻoku ʻikai haʻanau ʻamanaki. He kapau leva ʻoku tau tui ne pekia ʻa Sēsū, pea toetuʻu, pehē foki ko e kakai naʻe fakamohe, ko e meʻa ʻia Sēsū. ʻE ʻomi kinautolu ʻe he ʻOtua fakataha mo ia. He ko e meʻa ni ʻoku mau tala atu, ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Neongo kitaua ʻe tolonga ʻo aʻusia ʻa e hoko mai ʻa e ʻEiki, mole ke mamaʻo ha ʻata muʻomuʻa ʻiate kinautolu kuo mohe. Koeʻuhi ʻe hāʻele mei he langi ʻa e ʻEiki ʻe ia, pea ʻai ha vakavakaō, ʻa e angi ʻa ha ʻāngelo pule, mo e ifi ʻa e talupite ʻa e ʻOtua. Pea ko e pekia ʻia Kalisitō ʻe tomuʻa tuʻu. Hili ia, ko kitaua kuo ta tolonga ʻo aʻusia, ʻe punakaki kitaua fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao ki he ʻatā, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki. Pea hili ia, te ta ʻi he ʻEiki maʻu ai pē. Ko ia, ke mou fetokoniʻaki kimoutolu ʻaki ʻa e ngaahi lea ko eni. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. ʻEiki ē, ʻoku fieinu ʻa hoku laumālie ki he ʻAfiona. ʻOku fieinu ʻa hoku laumālie ki he ʻAfiona. Hangē ko e holi ʻo ha hainite ki he vai ʻoku tafetafe māmālie, ʻoku pehē mo e holi hoku laumālie kiate koe, ʻe hoku ʻOtua. ʻOku fie fē nai te u toki lava ai ʻo hū atu ʻo mamata ki he fofonga ʻo e ʻOtua. Foaki mai ʻa hoʻo maama mo hoʻo moʻoni, pea ke nau hanga ʻo tataki au. Tuku ke nau ʻomi au ki ho moʻunga tapu, ki he feituʻu ʻoku ke ʻafio ai. Pea te u haʻu leva ki ho ʻōlita, ʻe ʻOtua. Ko e ʻOtua, ko hoku fiefiaʻanga, ko hoku huhuʻi te u fakamālō kiate koe ʻaki ʻa e haʻape. ʻE ʻOtua, ko hoku ʻOtua. Ko e konga tohi ʻoku toʻo mei hono ua ʻipiseli ʻa Paula kia Tīmote. He ko e meʻa kiate au kuo kamata lilingi hoku toto ko e kava ʻo e feilaulau. Pea ʻoku tuʻunuku mai ʻa e taimi ʻo ʻeku hiki. Kuo u tau ʻa e tau lelei. Kuo u lavaʻi ʻa e fakapuepue. Kuo u tauhi mai ʻa e tui totonu. Hili eni, kuo tuku tauhi maʻaku ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe toki ʻomi kiate au ʻi he ʻaho ko ē ʻe he ʻEiki, ko e fakamaau totonu. ʻO ʻikai kiate au pē, ka kiate kinautolu kotoa pē foki kuo ʻofa ki haʻane hā mai. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. ʻe ʻEiki. Tuku ke maʻu ha mālō he ko ʻenau ngaahi ngāue lelei ʻoku ʻalu fakataha mo kinautolu. Kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga eni mei he ongoongolelei toputapu ʻi hono tohi ʻe Sione. Sione ko hono 14 ʻo e vahe. Talaange ʻe Sēsū ki heʻene kau ako, ʻOua te mou loto moʻua. Ka mou tui ki he ʻOtua pea mo au. ʻOku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga ʻi he fale ʻo ʻeku Tamai, pea ko ʻeku ʻalu eni ʻo teuteu haʻamou nofoʻanga ai. Ka naʻe ʻikai ko e moʻoni ia, naʻe ʻikai te u tala atu ia ʻe au. Pea ka hili ʻeku ʻalu ʻo teuteu hoʻomou nofoʻanga, pea te u toe foki mai ʻo ʻave kimoutolu ke tau nofo fakataha. Pea ʻoku mou ʻilo ʻa e hala ki he feituʻu ʻoku ou teu ʻalu ki ai. Ta pehē ange ʻe Tōmasi, ʻEiki, ko e feituʻu ʻoku ke teu ʻalu ki ai, ʻoku ʻikai ke mau ʻilo ia ʻe kimautolu. Pea ʻe anga fēfē leva haʻamau ʻilo ʻa e hala ki ai? Toki lea ange ʻa Sēsū kiate ia, Ko au ko e hala, moʻoni, pea mo e moʻui. ʻIkai lava ha taha ʻo haʻu ki he Tamai, ʻo ʻikai ke fou ʻiate au. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. Kiʻi fakamālō lahi atu fāmili kae ʻumaʻā e kāinga, mo e siʻi kāingalotu. Nofo fakakaukau ko hoʻomou kiʻi maʻu ivi fua mei fē ke fai ʻaki ʻetau fatongia, tau nofo, tau fatunga motuʻa, kae Tonga kitautolu. Pea tumutumu ai pea mo ʻetau teuteu ʻetau liturujia. Hangē pē naʻa ku ongoʻi naʻe ʻi ai ha kiʻi faʻahinga tension, tau taki liturujia, kiʻi foʻi tukuʻi hake ʻetau ʻuluaki misa ki ʻolunga. Ko e ongoʻi pē ʻo e faʻahinga tension pē naʻa feinga mālohi ko ē ke ʻoua naʻa toe tō ke holo hifo. Ka ko e lahi ange feinga mālohi ko e lahi ange ke ʻalu ki lalo. Ko e faʻahinga, ʻoku ou ʻalu foki ko ʻetau lotu, ko e taimi ke tau fakakaukau ke fai fakatangata ʻetau lotu, pea mahino pē te tau siʻisiʻi fāmili tautolu. Ko e ʻoatu atu pē kau kiʻi mahuʻinga pē, ʻetau feinga ke fakaafe ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, ke ne tākiekina. Ko e fakamālō lahi atu. Kau ʻi he tuʻunga ʻoku fiefia ʻaupito ʻaupito ʻi he teuteu ʻetau liturujia. Mou lave pē naʻa ku lele mai pē, taimi nounou pē, 2019 mo e tō e kōmiti, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ke tau talatalanoa. Ka ʻoku mau fakamālō lahi atu hoʻomou feinga mālohi kiate kimoutolu pē. Tau aʻusia e tuʻunga fakaʻofoʻofa ko eni ka ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻaupito. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai he ʻaho Tuʻapulelulu, ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he fāmili koeʻuhi ko e moʻoni pē naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻaku fuʻu laveʻi lelei ʻa e faʻē ko eni. Ngata pē fesiofaki mata pē misa ʻi ha taimi ke fai ha kiʻi talatalanoa, fai ha kiʻi ʻaʻahi mo e tō e kōmiti, mo e maʻu taimi, ʻo aʻu pē ha taimi ʻoku siʻi pekia e faʻē ko eni. Pea fili pē mo e folofola ia ʻo tuku ki ai. Pea kamata ai hono fofoaʻi mai e moʻui ʻa e faʻē ko eni, ko e sētesi pē taha naʻa ku lave pē ki ai he Tuʻapulelulu, ko e sētesi ko Fauna. Pea fanongo ange ki he piokālafi ʻa e faʻē ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō ki he kiʻi taʻahine, taha ʻo e ngaahi makapuna, ʻi he kiʻi taʻahine ko ē, ko ē. Ko e foki ʻanepō ʻoku ou fiefia, kuo tau fekauʻaki e folofola pea mo e fakamālō hanga fakatautau lelei ʻa e fakakaukau ngaahi folofola lau mai faʻē ko ē fai ke tau fakafetaʻi. Naʻa tau fanongo pē he pio lafi ka mahino pē. Ka naʻe hanga fakatautau lelei. Pea ʻoku ou tui pē ko e meʻa ia ʻoku totonu ke tau fiefia ai. Talanoa e kiʻi taʻahine. Naʻa ne hanga fakamaʻunga kinautolu ʻi he lotu. Meʻa mahuʻinga taha. Pea fakafetaʻi pē naʻe fanongo e fanga kiʻi fānau, e fanga kiʻi makapuna ko ē. Just want to thank you very much for listening to your grandma. It's wonderful. And I hope that you will take it for life. Life must be centered in prayer. And that is the heart of who we are as people of God. Mālō lahi atu kiate koe. Ko e meʻa ia ʻoku tau fiefia ia. Ko e ongoongolelei ia siʻi ngaahi fāmili. Ko e ongoongolelei ʻetau ʻiloʻilo pau, ko e faʻē ko eni naʻe pekia ʻi heʻene tui. Pea talanoa ki he ngaahi folofola ʻo e ʻaho ni naʻe fili pē ia ʻe he ʻikai ke ʻilo. Kae fakafetaʻi pē ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻa ʻene hanga fakakakato. ʻE folofola pē naʻe fili he tākiekina ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ke fai ʻaki ʻetau fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni. Pea ko e tumutumu ia e fakafetaʻi ko e faʻē naʻa ne mate pekia ʻi heʻene tui. Ko e faʻē naʻa ne tau e tau lelei. Talanoa ki he folofola hono ua e ʻaho ko eni. Naʻa ne ikuna e fakapuepue. Pea aʻu ki he fakaʻosiʻosi ʻene moʻui, naʻa ne kei tauhi pē e tui moʻoni ʻo ne pekia mo ia. ʻI heʻene pehē fānau, kae ʻumaʻā e fāmili, ʻoku ou tui mo kitautolu hono kātoa. ʻOku mahuʻinga ia ke tau nofo mo ia. Ko e moʻoni, ko hotau tangata mo hotau fefine, ko e meʻa faingataʻa e māvae. Ka tautautefito ke tau fanongo ki he faʻē naʻe fakaʻofoʻofa pehē fau ʻa ʻene moʻui ki he fāmili. Ko hotau tangata mo hotau fefine kakato. Faingataʻa. Tau mai ā ko e liu atu, ʻe toe liu mai. Te tau tangi. Pea tau hanga. Mahalo pē naʻe ʻikai ke lava hoku fatongia ki he faʻē ko eni. Ka ʻoku hanga ʻe Tesalonaika he folofola ʻuluaki ʻo fakamāʻopoʻopo mai kitautolu. Tangi pē, ka ʻoua ʻe fuʻu tangi lau ʻaitū. ʻOua ʻe fuʻu tangi laulau. He ko e tangi ʻa e kakai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lelei ʻi heʻenau moʻui. ʻEtau fanongo ko ē ki he moʻui ʻa e faʻē ko eni pea mo e folofola. ʻOku ne ʻomi kiate kitautolu he uhouhonga e faingataʻa ke tau tali. Ko e kakai kitautolu fonu he ʻamanaki lelei. Neongo ʻetau mamahi, ka tau fakatahataha mai ʻi he fiefia mo e ʻamanaki lelei, he naʻe teuteu ʻe he faʻē ko eni hono hala. Pea ko e hala ko ia, naʻa ne ʻilo. Naʻa ne ʻilo e moʻui. Pea naʻa ne ʻilo e hala. Pea naʻa ne ʻilo e moʻoni. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, naʻa ne ʻilo ʻa hono ʻEiki ʻOtua. Siʻi ngaahi fāmili, pōpoaki tuku ia maʻa kitautolu, ke tau hoko atu mo ia. Ko e huituʻa eni ʻo ʻetau fononga ko e Kalisitiane. Ka faifai ange pea vaivai ʻa e huituʻa ko eni ʻo ʻetau ʻilo ʻa e moʻoni, tui, pea mo e hala, ʻa e ʻEiki ko Sēsū. Ka vaivai, pea hangē pē ha kakai ʻoku pōlio hūfanga he fakatapu. Fakaʻuhinga ki ai e foʻi huituʻa, ko ia ʻoku ne hanga puleʻi ʻa e ngāue ʻa e konga hotau sino. Ka vaivai hotau huituʻa, pea hangē pē ʻoku pōlio ʻetau ala mo ʻetau lue. Pea ʻoku pehē pē mo ʻetau tui. Ka faifai ange, pea pōlio ʻetau tui ki hotau ʻEiki ʻOtua, pea mahino pē te tau sīsīfā holo pē he fonongaʻanga ʻoku tau fai. Tau lotu siʻi ngaahi fāmili. Ongoongo fakafiefia kuo ʻomi ʻe he faʻē ko eni kiate kitautolu. Neongo naʻe ʻikai ke u ʻilo ʻe au e faʻē ko eni, ka ʻoku talanoa pē folofola, talanoa pē manatu melie ʻa e fāmili, ʻo ne hanga ʻo fakafenāpasi ʻa e moʻui pea mo e folofola Pea toki moʻoni leva e folofola ʻi heʻetau moʻui ʻaki, ʻi heʻetau tōʻonga moʻui fakaeʻaho. Fakamālō lahi atu, Losa, Pauline, tau fakafofonga ʻa e siasi, fakamālō. ʻIkai ke puli ia hoʻo faingataʻaʻia, ka naʻa ke kīkītaki pē. Fai ho lelei taha, pea naʻe fakafua ʻe he ʻEiki hoʻo moʻui. ʻA ia naʻa tau fanongo ki ai. Fāmili, meʻa ki ʻolunga ke fai ʻetau lotu hūfaki. Tau hanga ki heʻetau Tamai. Tamai, ʻoku ʻikai ke fiu he fanongo ʻa e tangi ʻa e fānau. Tau hanga kiate ia he tui, hangē pē ko ia naʻa tau fanongo ki ai, ke moʻui ʻa e faʻē ko eni. Ko e lotu fai he tui moʻoni, tali lotu ʻa ʻetau Tamai. Ngaahi lotu ʻe ʻaonga kiate kitautolu, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻaonga ki heʻetau lotu, kae ʻumaʻā siʻi laumālie Pauline. Kakato hoʻo melino mo nonga ʻa e ʻOtua. Ka ʻinasi ʻaki Tapu, tau ʻEpikopō, pea mo hono ngaahi kaungā ngāue. Tauange ko ʻetau kaungā fakamoʻoni ki he taumuʻa mo e ikuʻanga ʻo e tangata mo e fefine, ʻe hoko ko ha maama kamo māfana mo kakaha ki māmani. Tufakanga, fiefia mo e mamahi ʻi māmani, te ne ʻinasi ai he moʻui ʻe toetuʻu mo e fiefia ʻa Kalisito. ʻA siʻomau Losa Pauline Taufa ʻi he papitaiso, pea takai ʻaki e lolo fakahaofi. ʻOange muʻa ki siʻomau tokotaha ni, feohi mo hoʻo kau māʻoniʻoni. Naʻa ne meaʻi ʻaki ho sino mo ho taʻataʻa, ʻoange muʻa kia Losa Pauline Taufa hano nofoʻanga ʻi he taumafa ho puleʻanga fakahēvani. Fakafiemālie ange mau loto mamahi ʻiate kia siʻomau tokotaha ni, Losa Paulina Taufa. Tauange ke hoko ʻemau tui ko homau fai fakanonga, mo e moʻui taʻengata ko e fiemālieʻanga ʻo ʻemau ʻamanaki. ʻOku mau kole ʻi he tui. Mai mau fakamālō lahi atu. Fakafaingamālie e meʻa kotoa pē, ke lava ke fai ʻemau fakamāvae mo e fai koli. Ni pē ʻemau ngaahi lotu, Tamai ʻOtua. Tokanga ʻAfio, e ngaahi lotu ke lilo he fakakaukau mo e loto siʻi kakai ko eni ʻoku mau fakataha mai. Mau falala mau ʻi he tauhi fakaetamai, mau momoi ʻaki ia ʻo fā, ʻia Sēsū Kilisto, homau ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ke feilaulau ni, haʻamoutolu foki ʻa e feilaulau. ʻEiki ē, tauange ke fai tokonia homau tokotaha ko eni ko Losa Pauline Taufa, tuʻunga ʻi he tuku moʻui ni. He kuo ke ʻave ʻa e angahala ʻa māmani koeʻuhi ko e feilaulau ni. Tali muʻa ʻemau ngaahi kole ni, ʻo hūfanga ʻia Sēsū Kilisto ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. Tauange ke ʻofa atu kimautolu ʻa e ʻEiki. Hiki hake homou loto. Ke tau feia ʻa e fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko hotau ʻOtua. ʻIo, Tamai Māfimafi mo moʻui taʻengata, fai lelei maʻu ai pē mei he feituʻu kotoa pē ke fai ha fakamālō ki he ʻAfiona. Ko ho ivi naʻa ke fanauʻi ai ʻa kimautolu, ko Polovētesio ʻoku ne tataki ai ʻemau moʻui. Ko hoʻo fekau kuo toki vete pē ai kimautolu mei he angahala, ka mau toe foki ki he kelekele pē ko ē naʻe fakatupu ʻaki kimautolu mei ai. Pea tuʻunga he pekia fakahaofi ʻa ho ʻAlo, ʻoku kilala hake ai kimautolu ʻa hoʻo folofola ki he lāngilangi ʻo e toetuʻu. Pea ko ia ai heʻemau fiefia, ʻoku mau hiva ai ho lāngilangi, fakataha mo e kau māʻoniʻoni, ʻo mau pehē maʻu pē. Ngaahi māʻoniʻoni, pea ko koe pē ʻa e tupuʻanga ʻo e māʻoniʻoni fua pē. Pea ko ia mau tautapa hake nei kiate koe, ke ke afe ʻi taulalo fakamāʻoniʻoni ange ʻa e ngaahi meʻaʻofa ni, ʻaki pē ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi kae hoko ia ko e sino mo e taʻataʻa homau ʻEiki ko Sēsū Kalisitō, pea ko e meʻatokoni fakalaumālie foki maʻamautolu. ʻAmanaki ke ne tukuange ʻe ia ia ki he pekia, naʻa ne toʻo hake ai ʻa e mā, ʻo ne fakamālō ki he ʻAfiona, tāpuakiʻi pea ne pakipaki, ʻoange leva ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo eni pea mou kai kātoa mei ai, ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Pea hili ange pē ʻenau taumafa, naʻa ne toe toʻo hake foki mo e ipu, toe fakamālōʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. Tāpuakiʻi pea ne ʻoange leva ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo eni pea mou inu kātoa mei ai, ko e ipu eni ʻa hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa ia ʻe lauikuonga pea taʻengata, pea ʻe lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu pea mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. e misitelieni ʻo e tui. Mo e toetuʻu ʻa ho ʻAlo, ko ia ʻoku tuʻunga ai ʻemau muimui hekeni ki he ʻAfiona, ʻa e mā ʻo e moʻui, mo e ipu foki ʻo e huhuʻi taʻengata. ʻIo, ʻoku mau toe fakafetaʻi foki kiate koe, koeʻuhi ko e afe ʻi taulalo ʻa e ʻAfiona, ʻo tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai hotau hī he lotolotonga ho ʻao, ʻEiki. Mau toe kole mamahi atu foki ke lotolotoi ai pē ʻiate kimautolu ʻa e uouangataha, tuʻunga he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, telia e sino mo e taʻataʻa ʻo Kilisitō, ʻa ia ʻoku ʻamanekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki, ʻEiki, ke hangai fofonga hifo muʻa ki ho siasi, ʻa ia ʻoku lolotonga mafola atu he funga ʻo māmani, koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani ʻi hono kakai. Pehē ki homau Tuʻi Tapu ko Falakiko, kae ʻumaʻā homau ʻEiki ʻEpikopō Anthony Fisher, Katinali Mafi, Faʻahinga Tapu, kau moʻui fuakava, mo kimautolu ni hono kātoa. ʻEiki, ke ʻafioʻi ange muʻa ʻa hoʻo kaunanga ko eni ko Losa Pauline Taufa, ʻa ia kuo ke ui ki ai ke ne hiki atu mei māmani. Ke tuku muʻa kiate ia ʻo hangē naʻe kaungā mamahi mo ho ʻAlo ʻi heʻene pekia, tauange foki ke ne toe fakataha mo ia ʻi heʻene toetuʻu. ʻEiki, ke afe ʻi taulalo ange muʻa ki homau kāinga ko ē kuo nau toki mālōlō mo e ʻamanaki ki ha toetuʻu. Kae ʻumaʻā siʻi kāinga pekia fua pē, koeʻuhi ke nau mātā ai ʻa e hulungia ʻo ho fofonga. Feitaulalo mai kiate kimautolu ni hono kotoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata, fakataha mo Malia ko e faʻē tāupoʻou ʻa e ʻOtua, Sangā Sosefo hono hoa, kau ʻaposetolo monūʻia, kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni fua pē ko ē ne nau fakahōifuaʻi ʻa e ʻAfiona ʻi lalo ni, mau fakavīkiviki ai koe pea mo tuku kolōlia ki ho ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kilisitō. Koeʻuhi ko Sēsū Kilisitō, fakataha mo ʻEne ʻAfio, pea tuʻunga foki ʻiate ia, fai hake ni ai kiate koe, ʻOtua ko e Tamai Mafimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakaʻaufuli ʻo taʻengata pea taʻengata. Lotu ko ē naʻe akonekina mai kitautolu ki ai ʻe Sēsū. Mautolu mei he ngaahi kovi fua pē. ʻA feitaulalo ke tokolahi pē ʻa e melino ʻi he lotolotonga homau ngaahi ʻaho. Pea tuʻunga tokoni mai ho ʻaloʻofa, tauange ke mau nofo tauʻatāina mei he angahala pea mo e faingataʻaʻia fua pē, ka mau nofo talifaki ai pē ki he toe hāʻele mai ʻa homau Fakamoʻui ko Sēsū Kilisitō. Sēsū Kalisitō, naʻa ke folofola ki hoʻo kau ʻaposetolo ʻo pehē, ʻOku ou ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ko haʻaku ia melino ʻoku ou foaki atu maʻamoutolu. ʻOua maʻa naʻa ke tuku kimautolu ki he angahala, ka ki he tui ʻa hoʻo siasi. Pea tuku mai muʻa maʻamautolu ʻa hoʻo melino, mo e uouangataha ʻo e puleʻanga, ʻa ia ʻoku ke ʻafio mo pule ai ʻo taʻengata pea taʻengata. Pea tauange ke toka maʻu ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Melino ʻa Kalisitō. ʻI he feohi ʻa e sino mo e taʻataʻa ʻo Sēsū Kalisitō. Ko eni ʻa e Lami ʻa e ʻOtua, ko ia ia naʻa ne fua mo ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Monūʻia ā ko kinautolu ʻoku fakaafeʻi ki he kātoanga ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻEiki, ʻoku ʻikai taau ke hāʻele mai kiate au, folofola mai pē, muimui ai ʻeku kiʻi laumālie. Pea pīkitai ki hoʻo ʻofa mo e angalelei te mau tali. Jesus, my Lord, my God, my all. How can I love thee as I ought? And how reveal this wondrous thing, so far surpassing all thought. Sweet sacrament, thee adore. Oh, make us love thee more and more. Oh, make us love thee more and more. Yet I would make thee sinless love, who love thee with my whole heart. Poet of the grace of friend and friend, thy goodness ceases I see. Sweet sacrament, which thee adore. Oh, make us love thee more and more. Oh, make us love thee more and more. Sweet sacrament, which thee adore. Oh, make us love thee more and more. Oh, make us love thee more and more. Jesus, my Lord, my God, my all, how can I love thee as I ought? And how reveal this wondrous gift, so far surpassing all thought. Sweet sacrament, which thee adore. Oh, make us love thee more and more. Oh, make us love thee more and more. I lift me up to thee, O Lamb of God, I come, I come. Just as I am, waiting not to rid my soul of want of blood, to thee whose blood can cleanse each fallen man, O God, I come, I come. Ke tau lotu. ʻEiki ē, tuku ange ke faitokonia muʻa he feilaulau ʻa ho siasi homau tokotaha ko eni ko Losa Pauline Taufa. Pea koeʻuhi naʻa ne tali ʻa e sākalamēta ho ʻaloʻofa, fakatauange ke ne kau mo ho kau māʻoniʻoni, ʻa ia ʻoku nau kau fakataha mo Kalisito ʻi he fiefia ʻoku taʻengata. Mau kole hono hūfanga ʻia Sēsū Kalisito ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. Kāinga, kimuʻa tau takitaha ʻalu ʻi hono fonongaʻanga, ke tau takitaha fai muʻa haʻane tatau maʻa hotau tokotaha ko eni, ko Losa Pauline Taufa, pea fakatauange ko ʻetau fakamāvae ʻe hā ai ʻa ʻetau ʻofa kiate ia, pea ke ne fakamaʻamaʻa ai hotau mamahi, fakakaukauaʻi ʻetau tuʻamelie, ʻe ʻi ai ha ʻaho ʻe taha te tau toe feʻiloaki fiefia, ʻi he hanga ʻe Kalisito, ʻi he hanga ʻe he ʻofa ʻa Kalisito ʻo ikunaʻi ʻa e meʻa kotoa pē, ʻio, pea mo mate, te ne fakaʻauha pea mo ia. Fai ʻetau papitaiso. Naʻe papitaiso ai ʻa Losa Pauline Taufa. ʻO ne kau ai ki he sino fakamisiteli hotau ʻEiki ko Sēsū, ko e ʻEiki naʻe pekia pea toetuʻu. Ko e fakaʻamanakiʻanga ia kiate kinautolu kotoa pē papitaiso ʻi he ʻEiki. Ko mate, ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga ia ʻo ʻenau fononga. Fakatauange pea mo e ʻinisēnisi namu kakala ko eni. Taha ia e ngaahi meʻaʻofa ʻa e kau maki kia Sēsū ʻi he fale manu. He ko ia ko e tuʻi, ko e palōfita, ko e faifekau. ʻAho naʻe papitaiso ai ʻa Losa Pauline Taufa, naʻa ne hoko ai ko e tuʻi, ko e palōfita, ko e faifekau. Ka tauange pea mo ʻIniseni naʻa mo e kakala ko eni ke fakahā ʻaki ʻetau fakaʻapaʻapa ki hono ngeia. Ko hoʻomou tali, mou tali hono Laumālie ʻo ʻave ki he ʻOtua ko e Fungani Māʻolunga. Mou ʻomi kau māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻo tokoniʻi ia. Mou ʻomi kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki, fakafetaulaki kiate ia. Mou tali hono Laumālie ʻo ʻave ia ki he ʻOtua ko e Fungani Māʻolunga. Tauange mo Kilisitō ʻa ē ʻoku ne ʻave koe, Losa Pauline Taufa, ke ne ʻave koe kiate ia pē. Tauange ke taki koe ʻe he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. Mou tali hono Laumālie ʻo ʻave ia ki he ʻOtua ko e Fungani Māʻolunga. ʻEiki ē, tukuange kiate ia e fiemālie taʻengata, pea ke ne hulungia ʻi hoʻo maama ʻo taʻengata. Mou tali hono Laumālie ʻo ʻave ia ki he ʻOtua ko e Fungani Māʻolunga. Ke tau lotu. ʻAlā Tamai, ʻoku mau foaki atu siʻomau tokotaha ni ki ho toʻukupu ʻi nima. Mau loto tōnunga fakataha mo kinautolu ʻoku nau pekia ʻia Kilisitō, te nau toe tuʻu hake ʻi he ʻaho fakamui, ʻo fakataha ai pē mo Kilisitō ʻo taʻengata. ʻOku mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e tāpuaki kuo ke ʻomai ki siʻomau tokotaha ni, lolotonga ʻene kei moʻui ʻi lalo ni, ke fakahā ʻaki ʻa e anga hoʻo tauhi fakaetamai kiate kimautolu, kae ʻumaʻā foki ʻemau kaungāmeʻa mo e kau māʻoniʻoni ʻia Sēsū Kilisitō. ʻEiki ē, fofonga hifo ki heʻemau kole ni. Tali fiefia muʻa siʻomau tokotaha ko eni ko Losa Pauline Taufa ki Palataisi. Pea ke tokoniʻi kimautolu ke mau lava ʻo fefakanonganongaʻaki ʻa e loto maʻu ʻo ʻemau tui, kae ʻoua kuo mau toe fakataha mo ia ʻo taʻengata. Mau kole ʻena hūfanga ʻia Sēsū Kilisitō ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻOmai ʻetau hiva fakamāvae. Pauline Taufa ʻe he kau ʻāngelo ki Palataisi. Pea fakafetaulaki mai kiate koe e kau maletile, ʻo taki koe ki he kolo tapu, ki Selusalema foʻou mo taʻengata. Fanga te mau kole, Sēsū Kilisitō ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Tau teuteu leva. Pauline ke fakafononga atu ki hono teleʻoanga.